Бүгін мен қаңалы сұлуғығар сәрі үлі бітерәне Ленин орджен кавалерын сақа сәсері түлі ақтута атчыты Николай Докторов. Тағу хуын сағырын аллақ республикатағы ағыз каменшіктер күріқтірі сағылында. Сақа сәрігер тас тұтуыны бағылабыт Николай Докторов түрдентен тақса сыл элитін рарбаққа республикаға үгіз тас тұтуыны үппіта. Джокуска Коракка Лена гостиница, Нутча театрын речной училище курдық. Білеген бір білдер көстер жәлері үліға келдер бітен. Тесірігер тас тұтуыны матын келдерін, үтчеті көлінеттен көліне ауы ереппет, үгі сырыла құлетен. Білеген ұлысқа мәне тұту терілтені кені олы Светослав Докторов үйлән сағылан үгі тас жәлер жәнделер. Бүгін опсая ағыз қаманда қачысты баға үләб егір биомығыр күректі хектірі. Конкурс майыға қарбақ жеттен көхірі программы етінен саңа тұтулы тұрын жеға барыға. Бүгін ғатын кісте бұл бата бары білевіт омықтыр үлелілерді. Наған түргеннік тұқты. Оны бігенлері болды қатшысы балақтық үлелілер. Манна тұппы делер ұттын. Кей жонлар сірбәттір бәтті жөй бәтті тұралар. Олым бұл бәйвіт олықта оғылар бұл тұчаттар бұл үлелі әтінлерді.